Estakbal gorá zar boldiya hotá ókkolor. Boiyó ar fúno, zendilla aññí ar añár fúañijja ókkolé añárár kissá ókkoloré zanai diyum. Añára ekzonoré ekzone bol diyum. Aññí acá gorír tuáñra ekkú fúañti fúniba, buzár sáate ar rahámotor sáate. Añára ekzonoré ekzone modot gorí faijjúm ar Allattú aram hásil gorí faijjúm. Aññí ekkán kissá hoitó sai, ziyán hoiyek dinor bútore añárár farat óiye. Ekdinná namás fori baade aññí añár góror íkka áñçidde thaimot añár uggúa furan cágirit fúaye sálam diyé. Ítar nam óilde Aziz. Aññí hámicá monot gorí, íte uggúa hondilla kúci óla fua accíl hé din ókkolot mazé. Assalamu alaikum, mastor. Walaikumussalam, Aziz. Bout din baade añára ezzonoré ezzone dekílam de yá. Añára hotá nohoóidde tuáñr biyá óiye dé híyalotí, noó néki? Aññí fúinni dé, tuáñttú uggúa gura morot fua óiye bóli. Añáttu fúniyoré bicí kúci laiggé. Ji mastor sáb, yián óiye dé deri óiye. Cúkuriya mastor sáb, añárár fuawá gom asé, alhámdulilla. Aiyó, añár fúañti boiyó goi, uggúa saá hái. Añáttu tuáñr zindigir babote kessú fúnito mone hoór. Cúkuriya mastor sáb. Aññí hás gorí eçé aiccí dé kiyólla bóli hoilé, añáttun tuáñlloi kessú hotá hoitó mone hoór. Ó, sóiyi néki? Agottú añára uggúa uggúa saá hái, tar baade hotá hoiyúm. Hálot hondilla solér? Añáre tuáñr hálotor babote kessú hoó. Hás gorí mastor sáb, añárár hálot bicí gom nái. Añáráttun becá-becí muckilat ókkol accíl añárár fémilit mazé. Ói, tuáñr mamu kempót mazé kidnap óiye dé yían fúniyoré añáttu bicí ocánti laiggé. Ji, ítara becá-becí thiañ maiggíl. Aññí loi edde añár baf loi añára zeddúr faijjí éddur diyí. Ar ehón añár báibattún bicí biyaram óiye, ar hóspithalot loiza foredde yá. Híinolla añárár hóssa bicí bari giyói. Ó Alla, mosibot ekkán baade arekkán. Iín beggún ói baade tuñí hondilla báfor, ar tuáñttú hondilla lager? Sóiyi hoitó sailé, añáttun étobor gom nolager. Añáttu hámicá óran lager fán lager, ar añáttu honó ottót kúci nolage. Zettót aññí añár fuar uzu sai, sirif muúntu mosibot aibóu dé yíanor babote aññí hámicá sinta báfna gorí añárár fuar babote. Añár fuaindór maye yó hámicá sinta gorát táke. Hoóde, ítar zindigi hondilla óibou, íte hondilla gorí elóm hásil goríbou, yátoba keén gorí gom mouka faibóu. Íbaye cúdu ítar babote sinta goré. Ehón añár matár uore hodún mamala ókkol soledde, hínor babote ódda íbaye nobáfer. Ó fua, endilla mockilat ókkol tuáñr hañsé aiccé dé yíanolla añáttu bicí ocánti lager. Tuñí maásús goródde hían bicí cádaron noó añárár manúic ókkolólla. Híinor babote arek zonoré zahér gorónan hás gorí bicí gom. Zeéñtte añára ekzone arek zonolloi hotá íin hoói, añára yíanottú kessú faida fai. Ji, tuñí sóiyi hoiyó mastor sáb. Añáttu becá-becí ocánti lagedde hétolla añáttu kessú héndilla bol lager. Ze thaimot aññí dua gorí, hé thaimot mazé ódda. Yíanor maáni tui ki hoitó soódde? Zettót aññí gura accílam, dua goráye añáre cánti dito. Ehón añára zedún muckilat ókkol mukabela gorír, añáttu lagedde Allaye añáre foórai felaiyé falla. Añáttu endilla meésús goitto mone nohoór, mogor yiáne añár cántir ódda durúli zargói. Zeéñtte aññí dua gorí, aññí endilla yiánolla maf sai. Añáttu endilla hotá iín nohoón sa. Tuñí añár babote hóraf báfit faro. Tuñí sóiyi hoiyó, yián ekkán siriyas mamala. Kintu aññí tuáñre hosúri nodir. Aññí yar age endilla maásús gorí félaiyí. Sóiyi néki? Kintu tuñí eggúa bicí imandar manúic. Fottí eggúa manúic íte zodi cáda dil ola óile, íte endilla maásús goríbo yá, zettót néki íte mosibotot foré. Mogor imandar maincólla bóli yián zoruri yá. Sóiyigán monot rakónnan zeéñtte añára mosibotot fori. Añálla óilde nobi ókkolór bútottu Uggúa furan nobi, zibár nam óilde Isaiya, íbaye añáre bicí aram diyíl. Mosibotor thaimot mazé Allaye íbar ummot ókkolóre e hotágan hoóil nobi Isaiyar duara. Aññí nófoórai, zendila néki uggúa maye híbar dut há de fuaré honó októt nofoóra de héndila. Híbattú híbar fuaré ador nolage néki? Zodi héndila óileyó, aññí tuáñráre nofoóraiyum. Aññí nozani ki hoitám. Ítare sára añár fuaindór maye kessú nobáfe. Endila gorí Allaye añáráre sóiyi gorí saasíta goré né? Alla bicí wofadar. Ar híbattú mone hoó de añára Allaré monot rakíbolla. Hétolla bóli híbaye endila mozbut ekkán mesál estemal goijjé dé. Añárár manúic ókkolé bicí duk bordac goijjé. Mogor añára yián zaniya, uggúa fuaindór maye honó októt íbar fuaré nofoóra. Yíaye yó, yáttu aró bicí Allaye yó añáráre honó októt nofoóra. Tóile sóiyi hoitó sailé, íbaye añáráre honó októt nofoóraibóu. Bilkúl sóiyi. Aññí ehón foijjónto taajjufot así. Zodi Allaye añáráre monot raké dé óile, kiyólla añárár mosibot lagatat uwát táke dé? Fottí uggúa maincé kessú kessú thaimot nizor dilot mazé súal yián goré, ítarar nizor zubane nohoiléyo. Alla hoóde íba rahámot ola ar fottí ekkán sis ókkolóre zane. Mogor aijjó íbar fáisala goríbar thaim núaiyé. Afsús, yíanor maáni óilde, Allaye hóraf manúic ókkolóre aijjó norukér. Zendila maincé tuáñr mamuré kidnáp goijjé. Alhámdulilla, mogor yiánor maáni yián. Tuñí edde aññí mouka yián faiyí dé Allar hañsé toubá goríbolla ar Allar torika mozin solibólla. Aññí acá gorídde aró becá-becí maincé e thaimot mazé Allar hañsé fíri aibóu. Tuñí ziyán hoó, híyan gom ar sóiyi. Aññí zani dé Allaye beggún zane ar sóiyigán goré. Mogor yián monot rakísa, Allaye añáráre endila thaimot mazé háliga félai noraké. Añáráre cíkaibólla Allaye pak kitab ókkol nobir áta di feçáiye. Añára íbaré biccác gorí faijjúm ar acálla yó bóroca gorí faijjúm. Íbaye añáráre endila ekkán cómazot raikké, zeçé añára ekzone arekzonoré modot gorí fari. Zeéñtte añára Allaye cíkaiyé dé híin mózin soli, añára ekzone arekzonoré modot gorí fari. Zeéñtte añára honó ekzone duk fadde dekí, añára ekzonoré arekzone bol di fari, añárar dukkór thaimot mazé. Ar sóiyiré monot goríyoré, ar imanoré mozbut rakíyoré. Cúkuriya maacáf, añár fúañti aziya ebbe héndilla goijjó de yíanolla. Ehón zeéñtte aññí añár fuaindór maaré ítar baabute sinta gorédde dekíle, aññí yián monot goijjúm. Allaye añáráre honó ottót nofoóraibóu de yían. Cúkuriya, añár dukkór hotá fúinno ar añáre bol diyó de yíanolla. Ó fua, bilkúl sóiyi. Mehérbani gorí bicí deri nóoite abbar beraitó aic. Añáráttu modot gorá foribóu, ar bol diya foribóu ekzonottú arekzonoré. Cúkuriya tuáñre fúinno dé híanolla. Endila kissá ókkol añárár maincólla bicí aam, óito fare tuáñlla yó. Tuñí endila honó kessú maásús goijjó dé asé né? Zodi tuáñttú tákile sinta nogoijjó. Ar aññí Allar hañsé dua goríyum, Allaye tuáñre rahámot goríbolla ar aram dibolla. Aññí acá gorír aijjar hotáginot tuñí bol faiba bóli. Tuñí háliga noó. Tuáñttún tuáñr duk zahér gorón saá Allar muúntu ar fúañijja ókkolór, ziíne tuáñre forba goré ar tuáñr imanoré taza goré. Tarbaade hámaká tuáñr dhákor maincór forba goríba, zendila aññí tuáñr forba goijjí. Assalamu alaikum.